Tekezi biza
bamubwiye nimugoroba bahuye mu muhanda eti wanataka wapewe kisirigapi cheze ya Mungu kushukuru warifuza igisirikare cyo kumshimira Imana. Sasa utakuja kwa tafuta nafasi Naza kubarebera uburyo n'umwanya. Acha tusome neno hili la kushukuru Mungu. Reka tusome ijambo ry'Imana ryo gushima Imana. Kwa yale mambo Mungu ametenda. Ibikorwa byiza Imana yadukoreye. Katika kitabu cha Zaburi, mu gitabo cya Zaburi ni 134. 134. Lakini nilikuwa nimewasihi kila mtu ainuke kwa miguu yake. Ngira ngo mbasabe buri wese ahaguruke. Buri wese ahaguruke ku maguru ye. Biblia inasema hivi, nimuhimbaze Uwiteka mwabagaragu b'Uwiteka mwese. Mwe bahagarara nijoro mu nzu y'Uwiteka, mumanike amaboko yanyu muyatunze ahera, muhimbaze Uwiteka. Uwiteka aguha umugisha uva i Siyoni, niwe waremye ijuru n'isi. Amen. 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 Haleluya. Tugiye gushima Imana. Nataka kumshukuru Mungu kuko Imana yaduhaye inyubako nziza. Mungu ametoka majengo mazuri. Kandi inyubako nshya. Majengo mapya. Uku niko kuzindua inzu y'Imana kwa bakristo. Hii ndio kuweka mradi wa Mungu hadharani. Uku niko kuzindua. Tunaiweka hadharani. Ndio bila mambo wagira ngo hali mpaka kwishunda ko bambira ngo tupige nazo twobiko. Hata nayo tunaweza kaifanya. Ari kikingi kitu kingenzi. Lakini ndio muhimu. Tugiye gushima Imana. Tunataka kumshukuru Tubwire Imana yacu ngo Mana wakoze. Waambie Mungu umetenda kazi. Tubwire ngo tulirekonesa hizo wakoze. Tunajua ile mambo umetenda kwa ajili yetu. Nini bisigaye? Hata na nyingineyo na tuwezera ko atatenda. Reka tuweze manjwa. Hata tumpe Mungu. Haleluya! Haleluya! Reka sabe mumsayi wacu. Hata nimuombe mzazi wetu. Atambuke atuyobora muri isengero. Apite mbele tuongoze. Kandi buri wese avugisha. Na yoyote anene neno moja. Yo gushima Imana ku bikorwa yawe. Shukuru Mungu. Kandi ahantu ni heza. Mahali hapa ni pazuri. Abanyina ni heza. Heza. Aho yuji. Aho yuji. Usajili nitakure abantu bamwe ariko ntaho. Ni kama nyumbani ya watu wamoja na mureke gushima Imana. Hakuna kitu kingine. Tumshukuru Mungu. Mureke tukumwa mkono wetu. Ila tuweze Imana tubayo. Mumsayi wacu asenga Imana. Twese dufatikanye buri wese aishi. Mungu